Genetika materialların kalitesi belli eder kuvan aylelerin saalıını. Kuvancı Çimişli dolayan Sagaydak Noy küüyündän barabar kendi kolegalarınnan işlettirerlär bir ţikl, angısı verecek kolaylık kuvannarın ayleleri taa islää büüsünnär hem taa ii olsunnar. Burada hepsi denemeklär geçerlär üüsek tehnologiyaların laboratoriyalarında. 2 yıl geeri USAID proektin yardımınnan Moldovada açıldı ilk laboratoriya, neredä kuvan matkalarına duudurtmak için tohum koyêrlar. O zaman 400 bin ley verildi lääzımnı tertiplerin satın almasına. Техника дорогая, и сейчас я понимаю, что даже больше, наверное, меня стоит, чтобы я научился на этой технике работать. Потому что искусственное осеменение маток это в школах не преподают, в университете тоже. А у тех людей, которые имеют результат хороший, к ним тяжело подобраться. Pötr Sagara kaybetmeer umudu, o sayêr, ani en önemli o raatlık, ama kendi düş gütmesinä o hep okadar aslıya çıkaracek. Büün laboratoriyada başarılı gider duudurtmak için tohumnarın koyması kuvan matkalarına. Bu verer kolaylık büütmää kaavi hem saalıklı kuvannarı, angıları türlü hastalıklarına dayanıklı hem onnardan kaliteli bal kablediler. Pötr Sagara sayêr, ani erindeki genetika materiallar var nasıl diiştirsinnär import matkalarını. Из этих дорогих привозных маток, из которых дальше можно размножать, даже 5% не стоит того, чтобы их здесь размножать в Молдове. Не всегда все матки делают то, что нам нужно. Şindi biz sade satêrız matkaları bal yapması için, söleer Pötr Sakara. Ama ne baalı kuvannarın zeedelenmesinnän, isteeriz birkaç tamızlık matkasını çıkarmaa. Daa edecek onnar 250 leydan taa çok. Ama import matkanın paası 100 evrodan kurêr. Hepsi çekiler klastan hem havezdän işlemää. Пчеловодство в мире, оно начиналось не с каких-то там олигархов или с больших людей. Оно начиналось там в монастырях, при церкви, люди в пожилом возрасте. То есть это изначально, эта профессия, она особая. То есть её особые люди начинали. Kuvancılar, o insannarın ayırı bir kategoriyası. Kalan fermerlerdän onnar başkalanêrlar kendi filosofiyalarınnan hem bakışlarlan yaşamaya.